Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш бац, цаьрга бах цо: «ما تعدون فيكم الرقوب؟» ХӀей шен асхьабаш, шун гергахь тӀаьхье йоцучу стаг вуй, и мила ву олу, тӀаьхье йоцучу стаг мила ву олу? Цара олу: «Я РасулаллахӀ, тхуна гергахь тӀаьхье йоцучу стаг доьзал боцу стаг ву-кх», олу. Доьзал боцуш велларг вуй, и ву олу. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Вац», олу. Мила ву олу? Шелла хьалха доьзал ца белларг вуй, и ву хьуна олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхье йоцучу стаг олу. Аллаху акбар. Олу болх буй? ХӀунда бах хаьа шуна цо? Аллаху акбар, чӀогӀа болх буй. Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «من مات له ثلاثة من الولد». Масала, Делан Элчано бах, цхьана стаге кхо доьзалхо валахь, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «دخل الجنة», ялсамани чу гӀур ву бах. ХӀун бахьана долуш? И доьзалш буй, цул хьалха балар бахьана долуш, цо собар дар бахьана долуш, и реза хилар бахьана долуш. Аллаху акбар. Юха тӀаккха и аьлча Делан Элчано цхьаммо хотту: «Я РасулаллахӀ, олу, шиъ велча гӀур вуй олу ялсамани чу?» Делан Элчано олу: «واثنان», шиъ велча гӀур ву олу. Олу цуьнга. И хаттам ца хеттара шаьш олу Джабирс. Ну, бакъ ду, оха цуьнга хеттинехьара, и цхьаъ доьзалхо велларг вуй, и цхьаъ велларг а гӀур ву эр-м дара цо оха, муха хетара. Нагахь санна хьан хьалха, хьан велла доьзалхо вацахь, хьо ву бах тӀаьхье йоцу стаг. А вайн гергахь мила ву тӀаьхье йоцу стаг? Доьзал боцург ву-кх. Муха хета?